Iwe, pwapwa Sapat ngenikich meinisin. Usun kich mi fen monunun mwirimwirin ach we mongo ika fen mwirin ach we iotek ika. Tesene watte. Ir mi roro chok kana me mwirin. Chon online re fen copy och ren ei. Re fen watte. Okay, mei wor eche poraus ngang mochen wato nefinach. Porausen ei famini, emon fefin me emon noun nengin. Era, ewe inenap a nimenim, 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 ua monuki an ewe pirumwen non epwe wanong, nge a chok nikita won nukun imwer we. Iwe a ereni noun ewe nengin, ua kese mochen kopwe no wato ach ena pirum, ua monukono nge ina e nom nukun. Iwe, ewe kukkun nengin era neu, a kuna nge a saro rorocheno, epwene pwinino. Iwe ra nenneu a pwan kuna nge a pwe ese pwan ifa pung ran iwe a chemengeni me pwan ekkewe kan porausen enu ika met, iwe a poputa me nuokus. Mama, ngang usap tou pun kewe enu rete ochei. Iwe inen ewe nengin ewe a, o, kesap nuokus pun Jises mei chok nonnom reom. A fokkun? Jises mi nonnom reom. Iwe ra ewe nengin a fenu, fenu, iwe sukano ewe asam iwe a echiwau chok iei ukukun iwe a, Jises, kose mochen wato ena pirum? Ai nuku mi och ach sipwe kan pwan affata ochu. Ifa usun an Jises nonnom rech, pwan met wewe sipwe pwan ereni ekkewe iteiten kapas. Pwe rete fen pwan apor ena kukkun nengin me ekieki nge ir mi tongeni ereni Jises epwe ngenir ewe pirum. Ai nuku Jises mi tongeni ngeni ewe kukkun nengin ewe pirum nge, you know, Jises e mochen pwe sipwe, epwe chok kuna ach nukunuk non i. Ika oua kuna en mak won e screen, ena apasa tekiata Jises, iwe iei pwan echo ach kei Bible study nesen. Ukukun ina pwe 32 pwan ekkei nesen non ei program Atekiata Jises. A fen wes me chiaku non kapasen fonuach, kapasen Chuuk. Nge ua kan chok pwan sotuni me echo ekkei nesen pun upwe sotuni nefinach ika pwe sipwe ifa sani. Ika sipwe pwisin pwan ausening ngeni pwe sipwe katon ika sipwe pwan tipeu fengen won. Sipwe mochen sipwe iotek. Semei Kot mi napanap non nang, Semen ai Samon Jises, ngang ua tingorek, kose mochen kopwe nonnom nefinem, kose mochen kopwe etekiaketa nefinem, kose mochen kopwe opano mwirin om we irapenges, kose mochen kopwe ningokono. Afanafan ngeniei akkom, pwan ngeni chiechi ekkei souneng ika ekkei brothers me sisters, tori pwan noum kei. Semei Kot, kose mochen emwenikem non om we angang, o anisikem pwe aipwe tongeni sinei met en ka mochen fan item. Semei Kot, non nang iei ai tingor ngonuk, non iten Jises ua iotek, omusano ai tipis. Amen. Test, test. Ua omusano usun ua fen tipeeu ngeni met ewe tenin era pun ua iotek nge usun use kon fen rongorong och ei. Amen. Test, test. Testing, testing, okay. Ua iei. Iwe, non ei program ika nesen ena Atekiata Jises, iwe iei ena wokisin sia nounou fengen ren unusen ei nesen. Jon sopun 12 wokisin 32. Pwisin Jises a apasa, nge nupwen upwe tekiata, upwe uweiato aramas meinisin ngeniei pwisin. Kich mi tongeni pwan apply ngeni non ach ei mwichefen, ika pwe Jises epwe tekiata non ach ei mwichefen, iwe pwisin pwan Jises epwe pwan ofato aramas ngeni pwisin. Pwan pwisin pwan apply ngeni manauach emon me emon aramas, ika pwe sipwe atekiata Jises non manauach, iwe pwisin pwan Jises epwe pwan ofato aramas ngenikich. Pun ika pun Jises epwe ningeno, iwe aramas repwe kuna ningen Jises non kich, iwe repwe mochen repwe chiechi ngenikich. Doesn't always happen all the time, pwe fan ekkoch iwe kich mi sinei nge Setan mi pwan nouni ekkoch aramas, iwe resap tongeni repwe pwapwaiti ewe angangen Kot. Esap ifa iwe, fori ach sipwe, met sipwe era, discourage ika fen apwangapwang. Iwe ei nesen, mochen wato nefinach, nesen nampa 3 me non ei nesen atekiata Jises. Iwe iei itenapan en. Usun an Kot amanaua kich. Usun an Kot amanaua kich. Sipwe nennengeni ifa usun an Kot amanaua kich aramas. Right? Are kich meinisin chon tipis. Sia pwan sinei pwe non pwisin ach pochokun, sise tufichin fori tipen Kot. Sia pwan sinei pwe kich sia up non tipis, sia nom fan nemenien tipis, nge Kot ese nikitikicheno. A fen fori ew an pwe epwe angasakicheno aramas meinisin. Sipwe nengeni kapas eis nampa 1 me non ach nesen era, met niwinin tipis? Met Paipen a aiti ngenikich pun niwinin tipis? Rom sopun 6 wokisin 23, iei met Paipen a aiti ngenikich. Pun niwinin tipis, mano. Nge an Kot niffang, manau esemuch. Ian e nom ian manau esemuch? Non Kraist Jises ach Samon. Amen. Kapas eis nampa 2. Pwata sia sinei pwe kich meinisin chon tipis? Pun Paipen a apasa non puken Rom sopun 3 wokisin 23, era pun aramas meinisin ra tipis, iwe ra pwan osun ewe ningen Kot. Wewen, kich meinisin ekkei sia nonnom ikei non ach ei wenipin ikenai, kich meinisin chon tipis. Meinisin kich aramas, ese pwan nifinifin won fonufan, Merika ika Africa ika Chuuk ika Philippine, ia chok sia nonnom ia, Paipen a apasa nge kich meinisin chon tipis. Kich meinisin chon tipis. Esap mo tiweno emon aramas. Chechemeni met ei era. Omusano, esap ngang era, nge Paipen a apasa. Chechemeni met ei Paipen a apasa, pun era meinisin aramas ir chon tipis. Wewen esap mo tiweno emon aramas won fonufan esap i chon tipis. Iwe mochen upwe kan pwan apasa pwe fan iten mei wor ekkoch ekiek repwe pesei ngonuk pwe kopwe nuku pwe mei wor emon aramas won fonufan ese tipis. Nge Paipen e apasa pwe meinisin kich aramas, kich chon tipis. Wewen ese tiweno pwe emon. Era Kot ese mochen epwe ekkesiwini ewe niwinin tipis, pun ika pwe a mutano chon tipis repwe tonong non nang, iwe esap tongeni wor kinamwe me tipeu fengen ie. Upwe saro ekis kinino seni ach ei nesen. Non ekkewe fitu fansoun sia kapas usun met e fis ngenikich nupwen sia mano. Iwe sia sinei pwe ika emon aramas a mano, iwe a niwiniti pun nge ewe ngasangasen manau a feita nang, a no ngeni Kot. Kot a angei sefani. Nge mi wor pwan ekkoch mongungu sia rongorong, pun nupwen aramas ra mano, iwe ita nge ewe inis a niwiniti pun nge mi wor ewe ngunur, en a tou a no changafetan a pwa ngeni aramaser ika a fen pwan ete nom nang. Met ei ach ei reading a apasa ngenikich era, ika nge Kot epwe angei ekkewe aramas mi tipis, sipwe chok, for example, ika epwe pung, pun nupwen sia mano iwe sia fen nonnom non nang, non paratis. Iwe ekkewe aramas ese wor ar ekkesiwin non manauer, ika ra etinok tonong non nang, iwe wewen ikenai ra fen nonnom non nang. Nge osupwangan pun ina resap sani masouen non nang. Pun non nang, sap ne repwe tongeni chiwen pwan sona, sap ne repwe chiwen tongeni pwan no fori met ekkewe re mochen. Sisap pwan foseno met ekkan, pwe meni epwe sensitive ngeni ekkoch me neich. Nge you get the point. Met pwapwan netiper, ir mi foffor ewe fonufan, ika ra etenang, they cannot do it anymore, pwe ese chiwen wor met ekkewe re mochen. Iwe nang esap eu neni mi apwapwa ngenir. Pwe ina epwe fen eu neni mi eriaffou. Awewe chok ekkewe chon sona, ua fen mochen sona nge ese wor met upwe chiwen sonai. Ina epwe fen riaffou ren an mochen sona nge ese wor met epwe sonani. Epwe no sona kon, nge me non nang Paipen a apasa nge sipwe ne fetan won ekkewe street ika won ekkewe an nge ra chok for seni kon. Iwe met namoten epwe chiwen no sonani ekkewe kon nge sia fetan won. Iei met ei annea erenikich. Pwe Kot ese tongeni siwini niwinin tipis, pun ika epwe mutano chon tipis repwe nom non nang, iwe esap tongeni wor kinamwe me tipeu fengen non nang. Nge a efisi eu anen ngaseno, iwe a pwan fini noun won poron Paul. Pwe epwe wisen aporausa ngenikich ewe kapas allim ika ewe gospel. Nupwen kopwe fokkun sinei ika ifan ena gospel ika ewe kapas allim, iwe ina kopwe ne tipeu ngeni pwe pungun fokkun eu poraus mi allim. Iwe non ach sia anneani, ika ach sipwe ne anneani makkei Paulus kei, iwe ina sipwe ne kuna ekkei kukkun kapas. Non Kraist, ika non Kraist Jises, ika fen non i, ika kich fengen me Kraist, ika kich fengen me i, ika noun ewe mi achengicheng. Ina sipwe ne kuna ekkei ititin kukkun kapas me non makkei Paulus kan. Iwe ika pwe sise weweiti wewen an Paipen nounou ei kapas non Kraist, ika pwan ekkewe ekkoch kapas, iwe epwe weires ngenikich ach sipwe weweiti auchean ewe gospel ika ewe kapas allim. Kapas eis nampa 3, inet atun Kot a fori an we kokkotun amanauakich seni tipis? Sipwe nengeni Efisos sopun 1 wokisin 4 ngeni 5, iei met a apasa: Kot a efinikich non Kraist me mwen an fonufan esamo fis. Inet ena Kot a efinikich? Me mwen an fonufan esamo fis. Wewen, me mwen an Kot esamo fen forata nang me fonufan, ika en me ngang, nge a fen wor an we plan pwe epwe save-inikich. A fen sinei nge sipwe turunong non tipis. Iwe a fen awora ewe anen ngaseno. Iwe ion ewe Kot a efinikich non? Era Jises Kraist. Kopwe chunuk, chemeni. Kot a efinikich non Kraist me mwen an fonufan esamo fis, pwe sipwe pin o unusoch me mwen mesan. Non an chen a fen efinikich pwe sipwe tonong non tettenin pwisin noun ren Jises Kraist. Pun iei usun met a apwapwai netipan. Kapas eis nampa 4, iwe met ewe Kot a fori fan itach? Efisos sopun 2 wokisin 4 ngeni 6, iei met a pwan pwar ngenikich. Era nge pokiten an Kot umoumoch a fokkun somosomono, o an echenikich a fokkun napanap, a amanauakich me Kraist nupwen sia mano non ach pupungau. Ren an Kot umoumoch sia kuna manau. Non ach eu fengen me Kraist Jises, Kot a amanauakich me Kraist pwe sipwe eti Kraist ne nemenem non nang. Met ei wokisin a apasa? Era nge nupwen sia chu ngeni Jises, iwe sia tongeni ani manau. Me nukun Jises esap wor manau. Sise tongeni sipwe ani manau esemuch. Kot a amanauakich ren Kraist. Sia pwan nengeni ena oruan puk, non puken Efisos sopun 1, wokisin 9 ngeni 10, iei met a pwan apasa. Non an Kot tipachem me tipemirit, meinisin a apwonueta minne a fen ani kokkot. O esinei ngenikich an ekiek mi monomon, a fen finata pwe epwe ounusano ren Jises, ika ren Kraist. Ei ekiek, Kot epwe ounusochu nupwen epwe tori ewe fansoun mi affat, pwe epwe ochufengeni forian meinisin non nang me fonufan, pwe repwe nonnom fan nemenien Kraist. Iwe, nennengeni wokisin ika makkei Paulus non puken Efisos era nge an Kot ewe plan, an epwe amanaua kich aramas, iwe e unusochuno non io? Non Jises chok pwan, ika met? Iwe ewe kokkot, nupwen kich sipwe turunong non tipis, Kot a fen forano ika a fen plan-ino an ewe plan pun ika nge sipwe turunong non tipis, iwe Kot epwe finikich non Jises. Sia pwan sinei pun sise tongeni ani manau esemuch me nukun Jises. Ika sipwe paseri Jises, ika eu fengen me Jises, iwe ina atun sia ani manau esemuch. Iwe ewe plan, ewe kokkotun an epwe amanaua kich, iwe Efisos a aiti ngenikich nge Kot epwe ounusano ren Jises Kraist. Tipis a nom non kich meinisin pokiten kich noun Atam. Iwe Kot a forata eu kokkot pwe epwe angasakichino non Kraist Jises. Ewe Sam a angei aramas iwe a pachekichinong non manauen noun ewe at. Kot a ewinano noun we pwe epwe emon aramas iwe a angei ununuch aramas nupwen a up seni Meri. Ina pwata Jises a iteni ewe aruemonun Atam. Jises esap tongeni tupunikich aramas ika pwe ese winiti emon aramas. Iwe nupwen Jises a mano won ewe irapenges, a uwei tipisich meinisin. A pwan angei kich meinisin o a mano fan iten ach tipis. Iwe an Kraist kewe pung a winiti om me ai pung. An Kraist pung a winiti ach pwe a angei ach kewe nge a ngenikich an we pung. O a pwan monikich meinisin. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ei annea a aiti ngenikich nge pokiten Atam, kich meinisin sia pwan tonong non tipis. Kich meinisin sia deserve-ini ach sipwe mano. Nge pokiten Jises Kraist, ren chok pwan ewe emon aramas Jises, iwe sia tufichin ach sipwene ani manau. Sia tufichin ach sipwe tou seni mano fochofoch, nge sia tufichin ani manau esemuch. Iwe soposoponon ena chok pwan aiti ngenikich nge pokiten Jises a winiti emon aramas a tonong non napanapach chon tipis. Iwe nupwen an a mano, iwe ai tipis me om tipis, iwe Jises a pwisin pachengeni iwe a mano fan itan. Iwe guess what? Nupwen emon me emon kich sia aier sefan, nupwen sia fang ngeni Kraist manauach, iwe nupwen Kot a netipenang a kunok nge ka etiwano Kraist non manauom, iwe om kewe tipis meinisin ra ponuponuno pokiten Jises a ngonuk an ewe pung. Pokiten kich sia angei an Jises ewe righteousness, an Jises ewe pung. Wewen ese wor ai fofforoch epwe tongeni angasaei, ese pwan wor om fofforoch epwe tongeni pwan angasaom. Nge met chok a angasakich iwe ewe righteousness ika ewe pung an Jises. Nupwen sia etiwa Kraist iwe Kot a nengenikich iwe a kuna noun ewe anaemon woch. A nennetiwa brother Ichio, ese chuen kuna Ichio, nge a kuna Jises. A pwan nennetiwai, a pwan nennetiwom, iwe a kuna manauen noun ewe anaemon Jises. Iwe an Jises foffor mi och, me an Jises pung, ina met Kot a kuna me woch meinisin. Iwe ina pwata Paipen a aiti ngenikich nge ach manau, ach pin, ach tipachem, ach mirit, meinisin, iwe non Jises chok. Kapas eis nampa 5, era io ewe Kot a uwekichinong non pwe epwe amanauakich? Ese pwan wor me nukun Jises chok. 1 Korint sopun 1 wokisin 30 a affata ngenikich nge Kot chok popun ami nonnom non Kraist Jises. Kot a fori pwe Kraist ach tipachem, ach pung, ach pin me ach ngas seni ach tipis. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Kapas eis nampa 6, era met epwene fis ngeni ekkewe ra nonnom non Kraist? Sipwe ausening och ngeni met ei wokisin epwe apasa ngenikich. 1 Korint sopun 15 wokisin 20 ngeni 22. Era pun usun chok mano a pop seni emon aramas, pwan ina chok usun ewe manausefan seni mano a pop seni emon aramas. Pun usun aramas meinisin ra mano non Adam, ika ren Adam, iei usun aramas meinisin repwe manausefan ren ion? Ren Jises. Ren Kraist. Pokiten ewe emon aramas, Adam, mano a tori kich meinisin. Pokiten ewe chok pwan emon aramas, ren Kraist, manau esemuch a tori kich meinisin. Ua fen pini apasa ei nge ren chok pwan ach sipwe chok pwan eniwin sefani nefinach, ekkewe ngeni kich mwan, ika kich ekkei sam non ach famini. Non nengeni ei wokisin iwe era pokiten Adam, iwe mano a tori kich aramas meinisin. Nge nokun sipwe ruwaine sefan non Paipen sipwe katon ika ion nein Adam me Eve re fori ewe tipis. Adam a? A mei pung pwe Adam, mei pung pwe Adam, nge ifa usun? Ion neir ewe a kon fori ewe, ion neir ewe tupuno, Adam ika Eve? Iwe mei fen och sipwe era nge Eve, ika met? Eve we poputa, ika pwata chok Kot era nge Adam? Kinisou. Iei auchean pwe kich mwan, kich soumasen ewe famini. Wisach sipwe tumunu ewe manauen ngun, ika ewe manauen souneng non ewe famini. Nge pokiten an Adam tumunungau ngeni Eve, iwe Eve a tumuno ren ewe serepenit. Iwe Kot a no a kutta, ese kutta Eve, ese era nge Eve ifa en? Pwe era nge Adam ifa en? Wewen wisom, pwan wisei, ach sipwe tumunu pochokunen ach manauen ngun non ach kewe famini. Sipwe awora worship non ach kewe immediate famini. Korato nouch, punuwach, o sipwe awora ach worship fengen, ach fan fengen, awora fansoun ach sipwe annea Paipen. Ina wisen semenap non famini. Tiro womi, omusano tipis esap seni ai upwe kan namanam tekia. Ina met sia nuku nge wisach mwan. Sipwe tonong non mwichefen. Fefin esap ir soumasen ewe mwichefen. Pwe mwan kinair Kot e finir pun ir soumasen non ewe mwichefen. Esap wewen nge ita fefin resap pwan chon aronga ewe kapas allim. Nge wewen pwe fefin resap tongeni repwe wiseni ekkewe wis pwe ekkewe mwan chok, pokiten ir ekkewe soumasen famini. Mei fat. Mei weweoch. Ina pwata kich mwan, iwe sipwe achocho me apwonueta wisach. Kich sipwe chon apochokuna punuach me nouch, sipwe fori ach angang fan iten Kot. Iwe sipwe mweteno, kapas eis nampa 7 era pokiten an emon chok aramas tipis, met a fis ngeni kich aramas meinisin? Rom sopun 5 wokisin 18 a apasa, iei minne pokiten ewe eu chok tipis aramas meinisin ra nom fan niwiningau tipis. Kapas eis nampa 8, pokiten an emon chok aramas foffor mi murinno, iwe met a fis ngeni kich meinisin? Pwan non puken chok Rom sopun 8 wokisin 18 nge nesoponon ena wokisin, era ina chok usun ewe eu foffor mi pung a angasano aramas meinisin a pwan amanauer. Iwe sia sinei pwe kapasen nefinen Adam me Jises. Pokiten an Adam we foffor tipis, ika tumunungau ngeni wisan, iwe kich meinisin mwirimwirin Adam sia turunong non, sia pwan chon tipis meinisin, iwe we deserve to die. Ika kich meinisin sia deserve ach sipwe mano. Nge pokiten chok pwan ewe eu foffor mi murinno ewe anneasochis, an ewe emon chok aramas, an Jises Kraist, iwe kich sia pwan chon ngaseno. Era usun chok ach sia tipis pokiten Adam, ina chok pwan usun ren an Kraist anneasochis, non Jises sia tufichin uta non pung o ani manau pokiten Jises. Pokiten manauan ewe mi unusoch, me an ewe asoren mano won ewe irapenges, i a monikich me angasakichino seni ewe annuk. Non Kraist sia tongeni poputani eu minafon uruo ika manau, ewe a pwan ngenikich ach epinukunukun nonnom non nang. Meinisin kich sia ekieki nge ach manau esemuch a feito pokiten ach tipis a musuno. O, ausening och ngeni ena, ngang pwan nupu ai ua anneani sefan nepwin ewe. Meinisin kich sia ekieki nge ach manau esemuch a feito pokiten ach tipis a musuno. Usun ita nge ach kewe tipis ra mak won en blackboard, iwe nupwen Jises a mano won ewe irapenges, iwe a tonuono ach kewe tipis, iwe sia eani manau esemuch. Ausening ngeni, ausening och era, nge esap ina, esap ina met ei Puk Pin a apasa. Nge fenien, meinisin an Jises kewe manau mi murinno, Kot a makkei won ach ei blackboard. Wewen pwe ufen Kraist we mi nimenimoch, iwe a ponuono ach kewe tipis meinisin. Iei amwararen ewe kapas allim ika ewe gospel. Nge chechemeni pwe ei manau Kot a fang ngenikich non Kraist Jises, eu manau ese kamo, mei free. Sise angei pokiten ach angangoch, pwe iei an Kot niffang ngenikich. Wewe sia eani manau esemuch pokiten Jises. Sipwe kan awewe ngeni nge echo uf nge sia ufoufunong. Iwe ach kewe fotopunupun meinisin a ponuono. Ach kewe pupungau meinisin, iwe a ponuponuno ren ewe ningen Kraist, ika an Kraist ewe pung. Ami mi chechemeni ewe porausen ewe emon mi mwanecheno, ika ewe nau mi anneasonap. Met ewe e fis ngeni nupwen an a niwinsefan? Met ewe seman ewe e fori ngeni? Efoch ring, a pwan fori ew kapatim fan itan, nge me mwen ekkena met ewe e fori ngeni noun ewe? Romi, kisi, turufi, iwe mwirin met ewe a fori ngeni, a order noun kewe chon angang pwe repwe towato echo minafon uf pwe repwe ponuono. Iwe pwan minafon sus repwe wato won pechen, iwe pwan ewe ring. Nengeni, ena sasing we aiti ngenikich usun kich aramas mi tipis nupwen sia feito ren Kraist, ika feito ren Jises. Jises ese era nge, utimo, ona kom chirikemi me mwen epwe feito. Esap ina met ese kuna non ewe sasing. Instead, Jises e feito rech iwe a turufikich. Ina ach ewe pongau, nukunukungau, nge ina met Kraist e sasingi ngenikich nge e fori fan itach. Mwirin iwe a angei ewe uf iwe a ponukichino, ewe minafon uf. Ewe semenap e pwari an ewe tong ngeni noun ewe mi mwanecheno. Iwe, ewe mi mwanecheno a wewe ngenikich aramas, ewe semenap i Kot, iwe ina met Kot e mochen epwe fori fan itach non Jises. Nupwen sia feito ren iwe a angei an Jises ewe pung, iwe a ponu ngenikich. Iwe ach kewe tipis meinisin a ponuponuno pokiten ewe pung an Jises Kraist. An Kraist righteousness ika an Kraist pung, iwe en me ngang sia angei. Manauach kewe mi nom, ach kewe tipis mi nom, ra kaforuno pokiten ewe chenin Kot non Jises Kraist. Iwe, inet atun sia pachenong non Kraist? Inet atun sia pachenong non Kraist? Efisos sopun 1 wokisin 13 ngeni 14, iei met a apasa. Era pwan ami oua winiti noun Kot aramas, nupwen oua rongorong ewe kapasen Kot mi ennet ika ewe kapas allim. Iei ewe porausen manau, oua kuna manau ren. Ami oua nuku Kraist. Iwe iei ei gospel, ika ewe sia era kapas allim. Ach sipwe nuku Jises. Jises i wesewesen nongonongun ewe kapas allim. Ika oua nengeni me non Paipen, ekkewe ruanu puk sia kan ita ngenir nge four Gospels, Mati, Mark, Luk, John. Iwe ir meinisin re makketiw anongonong won ewe manau ika ewe, ifa, sacrifice an Jises. Iwe ina pwata sia kor ngeni ekkewe ruanu puk nge ika ekkewe kapas allim ika ekkewe Gospel of Jesus Christ. Pwe gospel wewen kapas allim. Nge faniten io? Faniten an Kraist angang ngeni kich aramas. Iwe ren ach nuku ewe gospel, ach nuku Kraist, nge Kot a pwan pwaunikich pwe oupwe noun ren ewe Ngun mi Fel a fen pwon ngenikich. Pokiten sia eani Ngun mi Fel, sia fakkun sinei pwe sipwe angei minne Kot a fen pwonei ngeni noun aramas. Era ei anukunuk ngenikich pwe Kot epwe wesewesen angasano noun kana meinisin, iwe sipwe mwareiti an we ning. Iwe inet atun sipwe pachengeni Kraist? Ika inet atun sia tongeni pachenong non Kraist? Non ach sia nuku non Kraist. Non ewe chok fansoun en ka etiwa me nuku Jises Kraist, iwe ina atun ka nonnom non Kraist, ka pachenong non Kraist. Ewe fansoun ka etiwa Kraist non manauom pwe epwe om Chon Amanau, iwe ka pwan epinukunuku i faniten om manau esemuch, Kot a etiwok pokiten a kuna Jises non en. Amen. Amen. Kot a neti ese chiwen kuna Maverick, ika ese chiwen kuna Brother Ichio, ika Brother Samuel, ika ese chiwen kuna Sister Merti. A neti a fen kuna Jises non kich. A neti a kuna noun ewe anaemon, noun ewe achengicheng, ewe mi fokkun echeni non manauan. Iwe, ina met sia eani manau esemuch ren, ren ach sia etiwa me nuku Jises. Iwe an Jises kewe niffang meinisin fan itach, Kot a ngenikich pokiten Jises. Era usun ita nge eu niffang mi chok witiwituk seni ewe fansoun ka uputiw fonufan. A chok nonnom unukum, nge a nonnom reom ika kopwe etiwa, iwe ka suki asamen netipom. Kapas eis nampa 1, ikifan ekkena ru mettoch sia angei mi awenewen won ewe Noun Kot? 1 Jon sopun 1 wokisin 15. Emon mi eani Noun Kot a pwan eani met? Manau esemuch. Nge emon esap eani Noun Kot iwe met? Esap pwan eani manau esemuch. Wewen, because of Christ, sia tongeni eani manau esemuch. Nge without Christ, ika me nuku Jises, iwe sise tongeni eani manau esemuch. Ifan ewe epinukunuk Paul a ereni ekkewe ra nuku non ewe Noun Kot? Kolose sopun 1 wokisin 22. Era nge iei oua auchea ngeni Kot ren manon Noun we, pwe epwe aueta kemi mwen mesan fan pin me nimoch, pwe esap wor och minne oua mwan won. Amen, amen. Wewen ei wokisin pwe nupwen Kot a atonai ika atonok, iwe ika pun Kraist a nonnom non kich ika sia pachefengen me Kraist, iwe Kot a neti rech iwe ese chiwen kuna ach kewe tipis. Pun meinisin ach kewe tipis iwe ra ponuponuno pokiten ewe chenin Kot non Jises Kraist. Iwe kich sia tufichin sipwe uta mwen mesen Kot nge sia ekkoch aramas mi pin, sia pwan tufichin nimenimoch pokiten Jises Kraist. Era ina mo ika pun en emon chon tipis, nge me ren Kot ka emon mi unusoch. Ka nimenimoch, ese chiwen wor tipisum. Iei met a ngenikich ach kinamwe me ach epinukunuk non Kot. A pwan anisikich ach sisap chiwen aurek me noninen fan iten ach manau esemuch. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Mi wor ewe wokisin non Paipen, 1 Jon sopun 1 wokisin 9. Era sipwe pwarata ngeni Kot ach tipis meinisin. Iwe i epwe fori met mi pung. Epwe omusa senikich ach tipis, o epwe pwan anisikich seni ach kewe foffor mi ngau meinisin. Met ei wokisin e apasa? Era ika pwe sia pwar ngeni Kot ach kewe tipis, Sisap iei sokkun non ach iotek, sisap chok, Kot, kose mochen kopwe omusano ai tipis. Iwe ita a wes. Met ei wokisin a pwari ngenikich era sipwe pwari ngeni Kot ach kewe tipis. Ika pun sia tipisin fori kapas chofona, sipwe pwan pwari ngeni Kot. Kot, omusano tipis, pun ngang ikenai ua kapas chofona. Kot, omusano tipis pun ikenai ua pwan angemwan nei pisekin emon. Paipen era sipwe pwari ngeni Kot ach tipis. Iwe Kot epwe omusano ach tipis, nge pwan amwararen ena wokisin pun era esap chok omusano ach tipis, nge ach kewe nipwakingau, ach kewe addiction. Ika met ekkewe kich mi tufichingaw won. Paipen a pwon ngenikich, ika Kot a pwon ngenikich nge i epwe pwan ngonuk ewe pochokun om kopwe pwan tufichin okufatiw. Esap chok omusano om tipis, nge era pwan nimeti senuk pwan anisuk ren om kana addiction ika om apwangapwang, ika om nipwakingau. Mwareiti Kot, ika met? So if you want to succeed, ika mi wor om addiction, ika mi wor met ena ke struggle won, ereni Kot. Ereni Kot. Kot epwe anisuk. Kot mi pochokun seni sossotuch meinisin. Kot chok a tufichin an epwe anisikich. Kapas eis nampa 12. Iwe met sia winiti nupwen sia nuku non Jises? Met sia winiti nupwen sia nuku non Jises? Jon sopun 1 wokisin 11 ngeni 13. Era a tori fonuan, nge aramas resap etiwa. Ei Jon ewe chon papatais, i ewe wisen kapas. A tori fonuan, nge aramasan resap etiwa. Nge io kana ra etiwa o nuku i, a ngenir manaman pwe repwe winiti noun Kot. A ngenir manaman pwe repwe winiti noun Kot. Resap winiti noun Kot usun an emon aramas uputiw seni inan me saman, pun resap uputiw won pekin futuk, nge ewe up non ngun. Iei ewe sia kan era born by the Spirit. Chechemeni ewe mwan Nikotimus, a feito ren Jises iwe a kapas eis met epwe fori pun epwe eani manau. Iwe Jises a ereni ekkewe iteiten kapas, ika pun epwe up non, ika pun epwe tongeni up sefan ren ewe konik me ewe ngun, iwe tongeni epwe kuna ewe muun nang. Iwe met ei Jon e apasa ngenikich iei non ewe wokisin fan iten Jises, iwe esap ren ach sipwe uputiw sefan non pekin futuk, nge ewe up sefan non pekin ngun, wewen aier sefan me ekkesiwin seni ekkewe manauen tipis. Nupwen sia nuku non Kraist, iwe Jises a ngenikich era ewe manaman pwe kich, en me ngang sipwe winiti noun Kot. Use mochen mut ngeni pwe ka pwan ekis chok kapas ena won ena kapas era sipwe winiti noun Kot. Ion mi sinei ukukun amwararen me ningochun ika fen meseikan ach sipwe winiti noun Kot? Ika ifa usun meseikan me fen apwapwan ach sipwe winiti noun Kot? Just think about this. Jon sopun 14, Jises a apasa nge, upwe no pun upwe anukunuku neniom, nge upwe niwin sefan pun upwe angeuk, pun oupwe nonnom rei an ua nonnom ie. Iwe a pwan apasa nge non, mei chommong rum non imwen Semei. Ina met nouch ei Paipen Chuuk a apasa nge non en fosun Merika era, In my Father's house are many mansions. Check this out, check this out. Non imwen Semei we, my Father's house, many mansions. Ei kapas house versus mansion, eu house, eu imw e kukkun seni eu mansion. Ika met? Mansion sia kan chok era ren imwen ekkan aramas ir mi tufich. Ekkan ir mi win, king me queen, president, re nonnom non mansion. Nge met ei Jises a apasa era non imwen Semei we, in my Father's house, napanapan nge mi fen kukkun, nge there are many mansions. Iwe sia kuna nge Ekkewe rum Jises e kapasan, nge imwen king me kiwin ika aramas mi auchea. En mi sinei met Jises a apasa nge ekkena rum, fan itom pwan fan itei. Iwe nupwen ena wokisin era nge Jises a ngenikich ewe pung ach sipwe winiti noun Kot, sia winiti noun ewe Kingen king me Samonun samon. Met ren watten ena feioch epwe tor ngenikich aramas? Mwareiti Kot. Sia tufichin iteni noun Kot. You and I become kings and queens or princess and prince. Pokiten sia noun ewe Koten nang me fonufan, ewe Kingen king, Samonun samon. Pwe ua kan aneani ena, ua met, mwareiti Kot. Ach sia chok kan kuna ekkena nititi kapas usun sise mwo kan miriti, nge nupwen sia kuna met Paipen a apasa fan iten Kot, iwe ach relationship ngeni Kot, me ikenai sia keran wesewesen weweiti ifa usun ach sia winiti noun Kot. Pwisin pwan ekieki emon me emon kich. Paipen non Jon sopun 1 a aiti ngenikich nge Jises i ewe Kapas, ewe Kapas a nonnom ren Kot, o pwisin pwan ewe Kapas i Kot. Non wokisin 14 a pwan affata ngenikich nge ewe Kapas a winiti aramas, iwe a nonnom nefinach. Jises ewe King. Jises i ewe Kot. Non Aisea sopun 9 wokisin 6 a apasa nge Jises pwan i ewe mi iteni Samach, our Father, ewe Kingen king, Samonun samon. Just think about it. Ewe Samonun samon a feiti fonufan, a uputiw non nenien man, ra wanong pwe epwe kokkon non ewe nenien enen man, a winiti emon mi osupwang fan itom pwan fan itei. Just so that he can give us life. Ren chok an epwe ngenikich manau esemuch ika manau. Nge none of us deserve it. Ese wor me neich e deserve-ini ei manau. Mwareiti Kot ren ewe nesen sipwe kaeo fengen non ewe Sapat usun ei chenin Kot. Pwe ei chenin Kot a era usun ita nge mi fen, met sipwe fen era, kich mi fen handicap ren. Pun ita mei ururun, ekkewe chok repwe anneasochis, iwe repwe ifa tufichin ani ewe ika benefit seni ewe chenin Kot. Nge met ei sia era fen saro ekis handicap ngenikich aramas ren. Esap ita nge Kot mi handicap nge fen kich aramas ei si fen handicap pun kich mi tipis, and we don't deserve the grace of God. Ese wor popun me wewen ngang ika en sipwe ani manau esemuch ika sipwe benefit seni ewe chenin Kot. Pokiten kich chon nukumach, kich chon tipis ngeni Kot. Nge met chok ewe a ngenikich ewe pung ach sipwe tongeni winiti noun Kot, iwe Jises. Jises pwisin. An ewe mano won ewe irapenges, iwe a ngonuk, a ngeniei ewe pung ach sipwe winiti noun Kot. A kafereni ach kewe tipis meinisin ren an ewe pung. Nge a mochen pwe epwe ngenikich manau esemuch. Iwe met, ikenai sia sinei usun ei amwararen chen sia kuna pokiten Jises Kraist. E wor me neich ion ikenai epwe chiwen pwan apasa nge Jises upwe witiwitino, esap mo ikenai. Ika Jises ua sinei, nge en mi tongei, ua pwan sinei nge use fakkun deserve-ini om we niffang ika om we mano, nge kose mochen kopwe kan ekis ngeniei ewe fansoun kopwe kan ekis witiwitino. Nge ika pun a toruk mano nepwinei ika nesor, kopwe asonapa ei niffang Kot a wati ika ngonuk ikenai? Paipen a apasa nge ikenai chok fansoun fich, pwan ikenai chok fansoun kuna manau. Sisap worry about tomorrow, pwe era nesor esap ach, pwe an Kot. Ikenai ach pwe Kot a ngenikich. Ika pwe en mi mefi an Kot a angang non netipom non ei fansoun, iwe ngang upwe tingor ngonuk, kopwe etiwano Kraist non manauom non ei fansoun. Etiwano Kraist epwe nemenem. Finata pwe i epwe chon emwenuk o aier seni tipis. Kun seni tipis o kun ngeni Jises. Ika pwe mi wor ion mi mefi nge i mi towau seni Kraist, iwe ikenai sia pwan fangeno ei opportunity ngonuk ika ngenikich pwe sipwe uta mwen mesen Kraist. Iei iwe sia pwon pwe Kot, ikenai ngang ua mochen upwe fang ngonuk manauei. If that's you, ika pwe en ena, I'm asking you to stand up right now. Kopwe uta iei chok ika pwe en ena. Ika pwe en ena nge en mi mefi an Jises kokkoruk ika attapa manauom, ngang upwe tingor ngonuk kopwe uta. Chechemeni, kese uta fan iten emon aramas. Kese uta fan itei ika fan iten ion non ei fan. Nge sia uta ikenai pokiten sia mefi pwe Kraist mi aucheanikich. Nge sia mochen pwe sipwe fang ngeni Kraist manauach. Kose mochen sipwe iotek fengen. Kot, kinisou chapur ngonuk ren om umoumoch, om kirekiroch. Kinisou ren om fang Jises Kraist pwe epwe mano fan item. Kinisou ren om pwar ngenikem om kopwe pwon ikenai pwe ika ua nuku non Jises, ai ua kun seni ekkewe manauen tipis, iwe en kopwe ufoufata ewe manauen Jises wom. Pwe upwe kan nengenikem kese chiwen kuna ekkewe tipis, nge ka kuna noum we anaemon Jises won emon me emon am. Won emon me emon ekkei brother me sister ra uta non ei kunok. Pwan pwisin ngang won inisim, ai Kot. Kose mochen upwe tingor ngonuk kopwe pwisin anisikem, ngenikem om pochokun pwe aipwe tongeni kun seni ekkewe manauen tipis fonufan me omuchakemiti non. Ika pwe en mi sinei met emon me emon am aua uta fan asengesin. Kot, ua tingor manamanen ewe Ngun mi Fel, kopwe ne pwisin isetiw non emon me emon am. Oupwe sopweno me convict-ini manauem, pwe aipwe wesewesen surrender ika fang unusen manauem ngonuk. Semei Kot, kose mochen kopwe anisikem, tumunuikem o emwenikem. Fang ngenikem om pochokun, omusano am tipis meinisin mai. Kose mochen convict-ini netipem iteiten ran. Achema ngenikem wisem pwe met aipwe fori non am kewe famini, pwe am mwan aipwe chon pochokun, am aipwe chon uta fan itom, am kewe soumas ka finikem pwe aipwe chon soumasen non am kewe famini. Kose mochen ngenikem om nipwakoch, pwe aipwe tongeni sopweno me fori wisem, met ururun wisem fan iten am kewe famini. Pwan mai auchean, kose mochen kopwe angasakemino o anisikem pwe aipwe fakkun apochokuna am aponukunuk non Jises. Aipwe tufichin fang manauem ngeni Jises Kraist, esap chok ikenai chok, nge iteiten fansoun meinisin. Kinisou Jiowa Kot, ikkei ach iotek me tungor non iten Jises, omusano ach tipis. Amen.